Vamos a hablar. Y uno tiene que preguntar alguna cosa. Gracias. El asunto es más o menos así. Normalmente cuando estamos en los conciertos contamos un poco por qué hacemos tangos nuevos y contamos un poco esto de volver a hacer tango como música popular en Buenos Aires. Pero ayer estuvimos haciendo un concierto muy, muy grato para todos nosotros, canciones nuevas, con una orquesta típica, y ahí había un gran amigo que hizo la presentación con un gran texto de un músico realmente impresionante que dejó hace muy poquito, que era de nuestra generación, que es el Gordo Lorza. Así que él lo explica con mucho más nivel, porque tiene mucha más poesía. Así que un fuerte aplauso para Martín Otaño. Gracias Omar, Julián, Astilleros y a ustedes, por supuesto. Y más que nada al gran Alonso por su poesía. Mereció una gitana en la hora del café que vuelve de luta. Una ambulancia enciende las luces de las pistas. Los malabaristas de luz roja apuran el mangazo. Una pareja se jura al celular las 2 horas de trampa en algún telo y alguien solo en una pieza busca en el diario el delivery de tierras. Vuelve el tango. Y que vuelva nomás, si está en su casa. Bienvenida de mates y gorriones, bienvenida de vinos y de farra, por su primer amor que fue milonga, de su primer amor que fue guitarra. Lo habían apolillado tenores engolados, lo habían guardado en museos repetidos, y telarañas de sombras, de versiones, los que quisieron salvarse con Carlitos, con el Gordo, con el Tano. Lo hicieron tan cornudo que aburrieron. Le llenaron de sellos el pasaporte. Lo pisotearon atléticos bailarines que saltaban demasiado. Justo a él, que nació maldito y malparido en pesebres de patios y quilombos, lo crucificaron en la resurrección de comparsitas. Vuelve el tango, señores, musarela y sin barullo, a reclamar de nuevo lo que es suyo en plena juventud de sus 100 años. Vestido de bacán y en zapatillas. Se dejó el fuchi viejo para que no vayan a creer que da vergüenza. Se arrancó el quincho color zanahoria, la bijú de lunfardos oxidados. Se limpió la fritura de la solapa y se vino en bonde. Lo acompañan musiqueros a la gorda, un coro de diarieros y de pibes, de chogorras, de chorros de autopartes. Alguien dijo que se fue del barrio. ¿Cuándo? Siga, siga. Y la tango no se mancha. Vuelve el tango, señores, y que bufen los eunucos. Me leyó una gitana en la borda del café que vuelve el tango. Se escapó de enredadas partituras y los que no lo conocen lo pedían. Y alguien lo dio por muerto. Qué locura, qué boludo. Era siempre nomás la que dormía. Gracias.